kiirus, tootlikkus, kvaliteet. See on Väderstadi tee. Teie Väderstadi masin on pika kasutusajaga ja loodud tiptasemel töö tegemiseks karmides tingimustes. Komponentide kõrge kvaliteet annab Väderstadi masinatele kõrge usaldusväärsuse. Sellise tulemuse on andnud koostöö Väderstadi ning põllumajandustootjate vahel üle kogu maailma. Praktikas tähendab Väderstadi tee viisi, kuidas me masinaid toodame. Tootmisliini ja tootmise juhtimissüsteemi, mis ühendab tootlikkuse kvaliteediga ning mida täiendatakse pidevalt. Seda kõike toetab pühendunud ja kõrge kvalifikatsiooniga meeskond. Väderstadi tehas on kaasaegne tootmisüksus, kus paljud töölõigud on kõrgtehnoloogilised ja automatiseeritud. Kuid pidage meeles, kõike siin toimuvat jälgitakse hoolega Väderstadi lojaalsete töötajate poolt, sihiks üksnes korraliku lõpptulemusega masinad. Iga töötaja eesmärgiks on jälgida motot, minu poolt korras. Väderstadi tehases ei jääta midagi juhuse hooleks. Kõik saab alguse täielikult automatiseeritud terasedepoost, kuhu igal nädalal tuuakse 100 tonni terastorusid ning 17 tonni lehtmetalli. Maksimaalse tugevuse kindlustamiseks ja liigse kaalu vältimiseks kasutame me tootmises poorterast. Kogu materjal on kõrgeima kvaliteediga ja pärineb SSAB-st. Spetsiaalse väljaõppe saanud operaator saab tootmise planeerimise osakonnalt tellimusi koos torude vajalike mõõtmete ja arvuga. Torud tuleb laadida kolmemõõtmelisse laserkambrisse, mis töötleb kuni 4,5 meetri pikkust ja 500 kilogrammi raskust materjaali ning suudab lõigata terast läbimõõduga kuni 14 millimeetrit. Roboti lõikamistäpsus on plus-miinus kümnendik millimeetrit. Meie ainulaadses laosiseses sorteerimissüsteemis jagavad kaks tõstukisüsteemi kõik tellitud varuosad vastavatesse partiidesse, mis seejärel keevitusalale laiali jaotatakse. Väderstadis töötab 100 kõrgelt kvalifitseeritud keevitajat. Mõned neist teevad tööd käsitsi, teised juhivad tiptasemel keevitusroboteid. Karastusprotsess on täppiskunst, mille Väderstad on lihvinud täiuslikkuseni. Ketta karastamine algab 12-minutilise kuumutamisega ahjus, mille sisetemperatuur on pidevalt 900 graadi Celsiuse järgi. 200 tonnise surve all saab TrueCut ketas täpselt sellise kuju, mis tagab ketta korraliku töö kogu kasutusaja vältel. Seejärel jahutatakse ketas veemahutis kiiresti maha. Kõik Väderstadi kettad on valmistatud karastatud terasest V55, millel on just paras karastusaste. Liiga pehme teras kuluks kiiresti, kuid liiga kõva teras oleks aldis mõranema. Lõõmutusprotsess annab V55 terasele maksimaalse kõvaduse ja vastupidavuse. Carrier XL-i põhiraam on teel puhastuskambrisse, kus seda pommitatakse 12 tonni teraspelletitega. Nii saadakse parim pealispind värviga katmiseks. 4 õhkpihustitega varustatud värvirobotit puhastavad värvitavad masinaosad 6-paarise suruõhu abil. Vaid ühe kahekomponendilise polüuretaan värvikihiga pakume turul kõige pikemat värvikestvust ja minimaalseimat värvide tuhmumist. Värvikabiinist tulev õhk puhastatakse eraldi kambris süsinikfiltrite abil. Varuosad pannakse 130 graadise kuumusega ahju. 28 minutit hiljem on värv karastatud ja kuivanud. Kuid Väderstadi nõudlikul tootmisliinil ei saa aega raisata. Seetõttu jahutatakse värvitud tooteosad kohe maha ning need on 12 minuti möödudes kokkupanekuks valmis. Selline kaasaegne värvimisprotsess võtab algusest lõpuni aega 2-4 tundi. Meie toote- ja arendusosakonna loovate inseneride missiooniks on töötada põllumajandustootjate vajadusest välja toimiv idee. Väderstadi looja Rune Stark kasutas oma esimeste töökaaslastega vesteldes sageli väljendit loodud kestma. Ka täna rakendab Väderstad Rune Starki kvaliteedinõuet praktikas. On äärmiselt oluline, et igal detailil on täpsed mõõdud ning et iga poldiava on tehtud õigesse kohta. Sellepärast mõõdetakse kõiki meie masinate komponente digitaalselt ja äärmise täpsusega. Mitte miski ei liigu Väderstadi tehasest turule, kui see pole loodud kestma. Seedai seemnete loendur on Väderstadi üks auhinnatud uuendusi ning tüüpiline näide sellest, kuidas meie uudishimu, loovus ja võime panna asjad tööle muudab paljude põllumajandustootjate elu.
Veel üks Väderstadi suurepärastest uuenduslikest lahendustest on meie e-teenustena tuntud kontrollsüsteemid, mis võimaldavad külvikut programmeeritud iPadi abil traktorikabiinist juhtida. Väderstadi tipptasemel varuosaladu on 5000 ruutmeetri suurune ning koosneb 8000 ladustamiskohast. Tõstukid on programmeeritud ja töötavad automatiseeritult. Juht viiakse õigesse ladustamiskohta vaid masina käepidet hoides. Selles automatiseeritud laos hoitakse ja tuuakse kohe peale tellimuse kättesaamist ka kõige väiksem varuosa koheselt alumisele korrusele. Me esitleme uhkusega oma maailma tipptasemel tootmisliini. Kuid on see samasugune ka homme? Tõenäoliselt mitte, sest uuenduslikkus ja pidev täiendamine on meie DNA-sse sisse kirjutatud. See ongi see, mida me kutsume Väderstadi teeks.